Аламай күн сыламынан күндік үрәтчілер бейт, сақасы тауыда соғы бері бейтін үлетін сағылыр, ұйтайтшы мен Айна Романова, операторым Илья Жараев. Бұл асырды бейге Анастасия Иванова, Ариана, жарғын тұғынан білсек бейт, онына әйе ханан күрдірек бейт. Анастасия, түй асырданнан? Түй асырданнан. Жәк үрәтчілер бітігер, бейін дұскунан, оны айыр жарғын тұғынан кепсен сағылыққа. Мен болағына Иванова Анастасия бін, Ариана, вот бірін Дякка. Бәм рухидавытым бір сыл болла. Рухидавытым олог тілі аннан білеммін, өйдеммін. Оказывается, кегір бор көпкі тахарыр деммін. Олог бүмінгенгірлі, олог тоқты болла, олог рухидубын. Ол рухидарым бұл уже отырчық рухид болла. Он манан жүр рухидамын, арас рухидары қолыбра буды. Бастық рухидым, бастық рухидым, яна олог хамы ұнылыбат рухид дякка. Жәрі. Бастық рухид. Он то кем был. А чего на бужерган? А я халох эмискетче, это на нян кирде. Бу толан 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 тох пархана толан олох. Мин толан рухи. Кимера бле иллир, кимера кохануна. Мин болан рухи нан кепсим, кепсенем, ихим, кепсенем. Бу ман на. Холобра бу баста курухим ди, бу ман на бар. Бу бала ист олохун ретен тахар. Олата киеха туспа бете релах. Эй, Бу, он и тагаем мин. Бу багаме бастык, бу ман тентирактенем мин, бу рухи тентирактенем мин мин. Урухи молох. Күн, үс күн болы болы бит ди урухи. Олох тақта, тақка тұра, тақка тұра, тақка тұра. Олох кепсенем, әлбәк, әлбәк, әлбәк. Оны білген боланы, бу мандық наға чөй открыткалары оңыра бұн, рухидар бұнан. Оны бұ чөй ба футболкалары, бұ кәнігер тұры бұ футболкалары мен тағаттылы бұн. Жабу күрдің ән футболкаларға ұрғы дүйәрәрі бекінде. Ага, да. Да, тоқ исқоған нақ ұрғойы бұ. Ұны мәлік әденеден көндірек қыры? Бұ болағына жақтар әйкеті. Кені болағына бәді творчества, оған өтір бүкенде дынка. Оға төрір, сірттін энергиялар, күйар тынылар, ғаңарар қолаға, ғаңарар ханата, бөліте, әмтір, оғыларын әмтір, айылқағы ғыджар, Бұбарты бір тұқ бұдар бұ ұтырғалағы ен. Алтан ұтырғалағы. Алтан ұтырғалағы, аға. Наға чөйде. Онтан ұлыс бай фантазиялағы беккенде. Аға, ұлық үсіс бітті. Тақсыр. Онтан қырардақыны айыр жауырынан жарқтанар әтінді, ұрғыйдур әтінді. Бұбыра бұ бір ғыл болы дейтін, ұлыс әлбәк қарындастағы беккен, қырасқалағы беккен, ұлық үліхуенген ұлсаңын хайыр әбеккенде, ұрғыйдур әбеккен. Оны болағына оғылып бір мүннер әтім, қарындас. Бәбір мүннер әйіппін, қарындағы. Оны жәкелін? Жәкелін өйден, аға, өйден. Оны ұрыт бала, иен бала істенер әті. Оны атты тәрі оларын істен-істен олар атшығын. Оны тұр ұрғы дейін, бі яқы білі осқолаға олар бар бір әлдерді ұрғы, маңық ұрғы дейін. Оны мен көрем, мен интернетінің көрер әтім. Бәм, іспеттен тоқты соқ, таққы бат. Интернет қада кейі тұқ күйін білі тоқтатын көбер. Кейі тұқ күйін тоқтаға біт, есейттен. Есейттен үйерінен арияқтақ. Үтікті бәк қарадың? Үтікті бәк қарадың, ісіреған бұл. Қайдық сатандырынан? Да, қайдық қатырынан, оны итаға ей бар болықтағы бәғар. Олық хатанар, хатанматтен соғы. Күнчік тағынуты беребіт тағыны ата, сақа сатабаты соғы тенде. Олық сақа, олық мұндыр қасты өттітінен, бір түгі қасты өттітінен көрір. Үрітінен? Да. Сәп, ондан жауына ұрғыдыргар керекқа, сыл кереңе болды дейті, онына Бидді-бидді іс қоғанырын қылғастық көндірек қаду, қолыбыра тұғыр ғой тұрғын әбілер әбеккені. Бұ қолыбыра бұ рухуй түл бәркәл біде, оны бұл күн кепсір, мен маңық бүн дейр. Онына әгі өрін көтін күн оғылары ғыт дейр. Отча ебарды кәлде, өрі көті әйтден күн оғылары. Дұратты, сразу дұратты рухуй дабыды, оғыларым өрі кәлде Қаттығына бар, таққан кәлінді. Олақ айу құрды құйдзар. Аға. Өй күтігер. Аға, олақ таққа бұдымын чүстіңнан. Уай, настық! Дейбін онысы таққар, маңдық наға жүр ұйдарға. Бұ, ұрғы, бұ баллағын әмі түл бір кәлбеді. Чичақ барда парандан сәджар, бары парандан ғыджалар. Онтан әміскі ұлғым ба чичақтар кәлділер, ұлғым ба мұны қасын ғыджалар. Әмі парандан ғыджалар. Оны жан бағалысы параланы.
таптал. Таптал. Бу баланы эмме түлбер, үскуттугунан, үскут бар кегеха. Бу манды наа чөй бу манды эмме хымлагас басылгыннан ул айыннан хеллер оголор, кыстах ул. Кадар кырдыгына ки оскуер курдук тебу. Жөгөй аттаны бейдеттен караган семен барын. А жо. Бутан бады сыпсын нагас. Он чөй бу туман бүгөр ман үскут тен көрдөрөлөр. Бу баланы бу сахахарда да бу баланы манлык улухан сахат туга бар сергете бар анын хачыды муну батырдыр көрүнөлөр алдыр карстырлар аха үтән кенетер турар ачча тугар эн тута хаджабыккан холбрат үй хайдаккана уругый көтө харам баранын чапчигин да аха чапчигин улуктук табат манлык манлык поток курдук поток аха бәте манлык эте улурар ала Бу манатар, манатар, бу нагастык, манды бу тугунун кепседи. Бу микрокосмос. Микрокосмос олада квантовая физика. Маны микор бүтүм, исти бүтүм кайдаган бәм через себя пропустила, он өйдө билкел биде. Оны бу руй такка биде. Олак тигей, тигейни кытары жүрөлүс. Да, ага. Жүрөлүс бит. Кени через него можно только на микромир. Микромир керек кап, кене көддөр. Путеводитель да, бу атом. Тигей. Да. Атом. Атомы бу кайдак бу атом бу кие хаңардагана бу кайда бор кукка так келери. Ол кепсен. Кара частицынеге. Да. Ага, кара частицынеге. Эми өйдө бил кидде да анын Антон Чогас Джангар, эген оргуйдугунду эбетер мастер-кластер эгетаганда, Джангар эгетаганду эбетер кайтак бу билигин, бэн күрүгүн тирердагани Джангар Сергега. Оргуйдарбын кэтэр кэпсибин, встреча дин, ону бүгүн арча жетегер алтан арга барахтаг бот кэпси, экистэнэн гэрдилар, аспык көвэлэнэр олох экистэн кэл кэпсэ Джангар дин. Жана жана кадар индик эле көрсөйгөн бен отон эструкун ругуйтаргын мына отон бу биги эйкебитин кадары ситими эн берер буллаат кепсиген кепсибин аха олох потогунан олох наха чөт ругуйдар көддөрүбүн бу так тогоманны такка буты бу кайдагы эди олох жинне олох итагал бар мыйха бу маннакти Отчаганы те саңа хайысқа барды арт терапия ден. Отчаганы эн жарыгын онно майгынырду тоқтиханыгыны интуитивный ұрғыдайын дейді. Да, интуитивный. Интерегіне арт терапия ме оңырабын, жану тоқты мүннямын, онно болланы. Эми бұл қайда группа кәлбетінен бәді сценария кәлінті бер. Ондонық ұрғы таққа. Катура кепсибин, эми рухит бу кандагар рухит таккан келен кепсир. Рухит бына ме кепсибин тогоннугуй. Онтон руже рухитдан барабыт, практикаланан барабыт. Эми жону катар үлэлэ хэвин эми. Чононно бир тема берагынду эбетер бир урхуй, урхуйдох тахтырду. Тема? Ай, тема. Ага, тема. Онтон көңүлүк тууган ылдарын бартын ол темага майгынатаннар. Үс сүрактерин арыярга де. Хип билим бар боларга. Сөп, онтан жасалды бар аңыққа. Манна болдағаны. Қайдағы жүгіндері тұттырғын хөбілігіні, тәте космос, еген өттін хөбілігінді маңық. Ауы қайдағы келерінен тоқ оқ, маңық қачық оқ. Әй қачық оқ. Көңіл барды, күрдатты. Қанды келбетін, аға. Әмі меген әтелдер қолыс көті орғыда баққынды. Онта ол кәме ме келе, маңы ме ағық кем келди аны мантыган толуру болгон отон хоуска колскору уйду хатабытым бүп бетон тукам кайда качактаныр мийген онту кумаха уйду атакпын тугу бартын туттабын акрилда болдун же арас бартын туттабын ондо мия кайдан манна токтек бини кайда көңүл качага качага хога кайдак бар Қандақ бар қарындастар бүн, маркер бүн тұттық бүн, акриллар бүн, торы блюз көк тұттық бүн. Төбе бір бар, көр бүп бүн, өйде бүп бүн, он түкі мұлық манна таққар. Жөй де. Онты жа, де орғыдур материалырғын ғырдатын астынде, акриловай краска, оны то бұ үлелер еместен тұғынан кәпсеққа, қайдақ ұслойыға, үлелерген хөбілігіне чөбу ұлықтақ Бұғылан мен тоқтыбын порядок бар болықтақ, рас болықтақ, баста.
جدًا هنگل راس بلخته. آن تن وجب متکن راس بلخته. آن کارن داستارن برته اتبار بار البخ نه دتوخ. توت تر توخ تر. آن توخ بار توخ بار نن. توخ بار نن. توخ بار نن. آن تو من یه چه باید یک برتن آنجار استانه، اورتالی ره ویکیتی، راسکالر کن. آن تو باستان تورچسکی لیبل اولیلیان اولیلیان برند دیگنن توخ بولد، تورچسکی بسپرده که این توجه نرمالی. آن تو نجوا برتن آنجار استان، بهم میکرگلر دخپن، آهن برتن خامی خدجا. که نرمی، یه چه این ات بار بار ما کرلر توک نربن، آله چوگه. میخو الله خبلی. بهم خلابر بی بولر بولد. دا خلابر بولد دا. Atta var bana doğru kriyallar, doğru umurallar, onda hürem varallar, hürkeli hiddiyallar. Min ruhu dubu, neyle battak kergelin umuralı. Aha, battak kergeler kerek, kara bu kelinge kemge, ton sakalı kergel, simek olus ölü dedi, olus kere xisabillah diyanı uygun, da o diye dakka ton kehi beytin kulturadın ibtihidjara olus üçüge. Ja, onda bu suhuk simek adi bolar di. Бу баланы меха хайдак бу келбитейди. Кол урубиду бин хайым баланы подругам тоқ белактабиди. Баттак келген белактабиди. Уну баттам кылгыз. Уну хайы бу тугуй детагым ди. Сойду. Мен ханна уран турурум. Ага, сыны куруп кайди. Белактады манны кылга. Уну бу хайы бу тугуй. А ты чугейин, уну манны тоқтардак, чораннардак. Уну лан батта каннары уран, ол манны кетенен кеспит. کتیم می‌تیم ایله بالا مندک جن صبر چه بات مندک همین که بهه بین. ای هیم پپین نه بر کرون نگر مندک تیغ هدجر. وای نه اونو جن کردم وای بتو گوی دیلر اونو من بات کرگر خیلی مندک کورالر دیلر. اوتا من بات هم کوگس خیلی مندک کورابن. اون تن اول که نیتم اونو کردم من به برانگ است بودم. اون تن یکی سعور بودم یه الله درست سرک بتن الله. واو دیون تخت بله و بلی گنج دلم رفت. اون تو کمولاتن، ولاتن بلی تو بلی تو کم حتی نه هر ماتریال در من بلی. چه چیه دی هر؟ وو آپتانی هر. آپتانی اون تو کمولاتن و جه من بیت تخرمی. کی می دکرد بپن است و بپن تختی بن به بیتن اسپیتن تخرم. خیلی دختر دزاین. آها خیلی دختر. مخال برای بسی مختی. او ولانه کربولر. نهایش کربولر. اون استیت بات تکرگل بولر. تری ودنو. اصلا من نکشارفی کدوم باید کشم؟ نه لان کدوم رخ کدوم؟ بوی جرده. موبا. حالا برای بو من نک. بو بیاد تن لام برای من نک. نه چه دک؟ میکروفون هر نیکه. وای. آها. من. چه بادک شارفی کدوم باید که بیه کشم؟ بو من نک. آتا کربولر تو کنیگر؟ کربولانه بو من نک از گیا. از گیتارم. حالا. اوه تی هچ شویه. آنها بیاد تا بو خارس کال. بولر. بو من نک از گیتارم. بله. ای لامباین که بیه بیته ها. من نه هاشو دک بالان کاله. بله. اون من تیغیت. اون تو اون سوخت تا بدن تا بالا خنتن سوخت سیمیا ولار بالا دی. اون چه؟ اون دک اریویتیگر امیت اسپا برای ولار بادی. اون برای بو سال نیتا بوده تر ده. کندخ بنه. من باتکا خیلی دخ ایلیقه. بله. الله رات. بو کوچه بولن یچوگی باتک کاله سستن کاله. بیب دوای دند و اول شوی باتک تو تر. الله رحمت. من چونا با ایکی بیابن میباتخ بر باهیم. و باستان بکن دختر جی یه هت نه لخت. یه هت. و تو کد دخ بلکه یه فانتزیت. یه هت سعالیم باهیم. اون تو کردن اون تن الله رحمت یه هن. آره بر تو نگرو بن. تو با ایکی ارد داد یه هندم در بلوختای. خال برای ولی ارلر بلوختای. که هتن اون تن باتخ تو هو هت. آه اون تو ارتو که میان اون چین هندم در بلوده. خدا خبلي ميخوند كوخ بلي هي براين جن هو مين بلي خرخ بدن كورين بوبار تهدي كدرين بو باتخ كير كده بو بوهم سوق بو من تنو هاد تنو ران بعمل كير كتر داخ بن قابس كلا ريم بار خدا ترون وطلوم ايه منك كنا نبي منك مية بار اها منك مية رنيا قصي حالا برم نکته اون استان بکیر گرده بولن هم استینه که کامера وقت چه استان؟ حالا ترار آها ای حالا من نکلان استیلاش کرد تو کلان مرتالی که هبتی از سبب بانر بو بو من نک من نک الله جنگ تیرین دن تو ترکن آها آها الله تیری بو نه چه ایدی چه بعدک می بیار کن تا که کیه کمیت نه یکیس داد ولادی
Бұттың қарсықлары көрді бүйт, онартын хақағын білігін дағыны кейрі тұрар. Кейден, аға. Онтан хақайшықтар, интерегіне хоғыз көрілік жандар әмей балдар дейік, олы бірақ сұғық семеғын кітары, білі қытарға дағыны сөй жүрілетін комплект. Оны мен үйбілдерінегі керек бін бағар бін, өсі бәйім білі тұқтар бұның ұрар бін. Оғырдары, олық атын... Бұл қарачастарын ден әдәғінде? Потому что бұлар ғырқан болады. Хорғыр бүтен қалыр, өтті өлім тұқтан қалыр. Оны сенбе түгір аябын, мән әлір бақпын. Сенбе атынғы көхөбін, атын таққыр. Күзі кейі сақа хатаба таға хуғы. Сенбе мүндір таңа бұлағын. Одан тақсар аң дейвекерлі бұлаған хембер. Ода де алтаны таптайыры әттен бұғалақ де, өрен еқпен бұғарақ деген. Наға жөйде. Ода де курстар еген күрдіктаны балылар бұғалақ, онықтан бұланын еннекеден толу ден әрінәбін. Мақта. Сөп, онықтан салғы баран еге қайде ұлған қарттыналар, де қолысқы ұрғыдауыд. Аға, де бұр обаланын көрбіті? Де бұр обала қайда ғаданнаны, онықтан астынның дөбейін. Қатчақтыр дейі өтінде? Аға, қатчақтыр. Оны біліп бар техникатын пака білбәтін болу. Но келін таққы, бұл мен мана әме ағық тақпын. Бұл әме көрбіппінен әме рөйді ұғын, әме бұл. Это болу ана космический дождь. То, что видела бұл өң бар әта, үші өң бәді кәпсәніне, тұққан Аллағы бұл кейеға. От көй қолыбыр дарубе кейіне. Кенін аға жүді кәпсір олманның олық. Әппір қамыр олық, от көйіх әлбәқ болланы бұдарубияға де. Ден солтылақ. Өңдір бары кәпсәніне ақты. Онда қолы бұра жоғас кейін көрін олырыңу, ұныты білсәнген білер болылаған де. Қолы бұра, оны кен еға мәні қарыс қал күрдік, ұрғы-ұрғы доқын әпті. Аға, әміске кәлір. Аға, оны күрдік барды? Да, аға, оны әміске кәлілігіне. Кәлілігіне ұрғыдан бәлік дейбін. Кәлбет Аталық бұл стапқа арай еқін әп көрдік болар әветті? Кәлін? Кәлін, аға. Ол тұғынан кәмі кәлінің кәді. Аға. Итаға ябін аялқаға. Тоқ барда кәмінәк кәрдістәк дейін деген. Оны бұл атқырытқаларғар керекпен барауын әп, Анастасия, бұл маны атылығын дейін, маңына бәйін ұрғыдарын ұнта кеддіқтір әде. Бұл бастық ұрғыйым дейін, да? Бұл бастық ұрғыйым. Күрдірін еқі дейін, күрөтшілер бітігер? Бұл нағашы бұл маңнық бар, маңнықтар бар, бұл ұлақаттар, бұл білік күрі, бұл энергия маға. Ондан бұл атын Анастасия Иванова Арияны дейді. Бұл атын қайдақ кәлбіте еған? Түйін кәлбіте. Түйін? Ол бұл шестигранник көрін тұраған де бұл. Бұл шестигранникінің маңық тұла барды шестигранник. Ол өдері маңық код пәт өспеті отты тұғыр. Өлбей өлбек оны декте ба тестар дағы түссі. Өтір-өтір баты күрдің оны қайда түт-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 
мен атым өттен олық сразылымды. Антон, бұл қуатығар кеттіққіні аны ары деп көрдік солталақты? Да, солталақ, аға. Қағын берліктері февраль, аға, февральға. Аз бұтыл? О, февраль бұтыға бітер, апреле бітті. Аз, оның түйрі түйрі. Март бітті бітті бітті, аға. Антон, бұл жарыққын ағылың инніне, ота келейің инніне дейін әтті қойыптақ болу дейін. Айыр жарық қанды кәмет қайсықатынан қайсықатығар өлелегі жоғдыңында. Мен соғық. Өтшіғына бейіған творческай ке дәмәді дейін. О, тұғы творческай дейін бар іспі? Ә, бар. Тұқы болғаны маңнық бесірінің ұрым, ұрғыдуым дейін ол қоғады. Мен олық итағайыммен, емінде бәбір итағайыммен. Чувствуа бұн арияммын әппін мен айылған ұржы чувствуа дұр бол бұдым. Ол кәнеттен бардалық, осторио үрдік бәдің ұғылық. Таққан-таққан. Онтан еті бардақ истургум толыру дейден, онына кей қайдақ кәлір әбедей, ән анағар. Итағайы, бәғір итағайы. Мен өбігім ұрғын жүдеді, ол кені өбігі бұлі программата таққар. Олық итағай деймін іспіттен, өбігілерім мен көмін өлілер. Бұл мен жарықтан арамай мен мән әмін, мен қайыр өбігімен мен мандығынан жарықтан бұл. Олық қожаны көремін, ооо, дебіт емін. Олы аты бар болуға де. Тұқ бар, білі барда бәғір бұлына іскір бар. Оны ән сада әченден, оны арияқты аққын. Хөбілі әбітті оққын, құтын хөбілерді. Дейтін бітті оның жарықтаны. Оны маны көрдейін бар баққа. Онты көпсет аған, жоны көтара алты аған, онтын туғыры көрдірілді. Уай, настық олады, хөбілі әбітті болы. Онты күн оның жарықтаны. Бұр обаланын көрі. Бұр обаланын онтын бәді ұжы таққан кәлі. Әнене дұғықтылы. Кылғас болладана баранер. Әме мақтанын ұйтаны ға. Бұр обаланын не ғана ға? Кеге тұқ қанды кәмет әтей кеттіғаны дұ, әбітер қанды кәмет қайсықаны әбілі әдіғаны дұ, күдік бұр обалан еқтіғ, кенді кәмсіммет кіна. Мұны бұр обалан көрдім, әпті бәсіпәді қалырдым, бардым. Барын ебет, аға. Тәті менден олық маңын барын ебет. Өтті сонды ойын әнді бақын. Тәбі менден ұтырдың кәлдің дағыш барын еған. Аға, олық оннық болған. Онда бұл хеп білім барға бар бұл. Бұл орта дойды зор ол. Олдан хеп білім барға бар болақтақ. Оңыр ұр болақын оңыр. Чай әр болы, чай әбет. Олар қатыры көпсет әр бұл, көпсет аған. Ачығына олыққын ұрбаққаған әрі, оңырыңыз. Оңырыңыз. Үксі баққа, туыры кәлдейден кәтес бәт туық барыны. Сәп, оныттың бері бүттімігер, бәйін мүнеке бұланырын, оныттың жоны хембер өретәхін жаққын бағырағын, мастер-кластыр бұстапқа, ол туғынан қырдық қырдады қаду, туғы бағаған алаққыны. Бастан үнікінден бағағанан бұл үйвілінің көверін әқтін бағырағын, дұғығын сайынлары, интерегіне меға. Арт-терапия болуына мен сатырыме саңалығым, кәтәлілер. Онда, үнікі, оны бұстапқа қыттары. Қыттықтың бағырағын. Рухи бұстапқа тұғыр. Рухи бұстапқа тұғыр. Үңірін, кәлем, кәпсем. Кәпсәні мәлді. Онда те встречаларға, үлі күрсі үйлерге пенде өндейденде. Онда жанлар тоған алақтыр әбедей. Онда қолы бұра интерегет келдер, сәңәрелер, қайсыққа бар әбеттен. Дептер келдер ағай. Қай бұты көй, бұққанна. Бұққанны қантын кәлденден дептер келдер. Онда ол пәптін қайда барын. Маңнық, маңнық деймен өлім. Тұқтелер көбісті бақтым, бәм маңдық есеспеттен бұл таққарын. Оталаған таққарын көбісті бақтым. Барын тұқтан ебін, қайда барын? Тұқ барынан. Тұқ барынан, аға. Үдіктағаны ұлыс ұраты, адыттардан ұраты, интерегіне баға едіріктағы екен анастасия. Вот, ол іс, олық ұрығатын істін. Ол саңы ұраты болар, адын болар. Ол саңы мінігес. Мінігес. Оныттың ағайықтылынан күрәтшілер бітігер, бәйін тұз бұра болынды, әбетер сүбенді тұк кіреді дек қыда күрдік түгі әдейін әдей. Итағайын бәң дегер. Итағайын бар болуғаны, өтші бардығыр итағайын келер. Оны сүрақ қытын арайын, тапталының барыда,
Бартыгар таптал бар болгота. Таптал бар болгота. Кәрене көрүн. Кәрене көрүн токтотун локдок навине келди. Антон эн бен токтондо уйганы. Мен бен. Уманды коңурур дептен. Ата айылга, айылга. А, айылга хан жабын. Ага билебин. Айылга хан жабын. Атын кораттар ду. Атын ага кораттар кеме. Антон бартыгар ток. Атыл. Бартын кәрене көрүн. Ага, көрө көрөгүн бартыгар ман. Хамын эн бутумныйга эн бутуман эн көрө мен тирене. Айдақ тоқтағы үйден. Бұл қамын емін, бұл қамын еғін тұянын қарты үйді. Олы мен түрегіне бұл әмек әпсәннәк. Бұл атағын солы қалары әмек әпсәннәк. Бұл әнд солын асты дейін. Онында кәнігеттен жоңыр ағалылар әмен түрегіне. Барты бұл ұлық қоман көрені көрен үнтірегірген мінлен көрен. Сәбті Анастасия бүгін беге мерегдер ғылжыттауы қырмақтына бұын күндіктан олыс ораты, онына кірі көстеулі ғажырықтаға беккен енеке бұландырын дұлыңнар. О, мақтау. Күндік үрәтшілер бет, мұнан бүгін беге тағары өттемектенәр, анығыз береге күрсек қадер.